Assalamu alaikum. Añár nam Mukul Hosen. Añí duniyair mazé ekkán hóbor faijjí, tesa torhari homai féle de buli hoódde fúnir. Te ehón añára leng manúic, añára leng manúic, ehón solafira gorí no farir. Ehón kintu kissú faile háiye faijjum buli, loi faijjum buli acá gorir. Toi yián onorá duniyaire ekká zanai di. Ehón Singhánor mazé kesa torhari homai félar hoódde añára fúnir. Yián loi beca beci sinta gorir. Onorár ikká ekkána beca beci añára nozor rakí. Onorá zodi di faille añára hái fari di, no dile añára uaicca mori zaigói. Gom dase forane mage de yián añára hái no farir. Onorá muúmikká ki óite zobanor mazé añáráre no foró, sár motón no foráibo buli acá gorir. Ehón tuáñrar ikká beci acá gorí roiyí. Tuáñra di faille háiyum, di no faille no háiyum. Assalamu alaikum.